Kanyang laki din! Agrobwat akon, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami ka ni Kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta tibag mo. Un ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din aya lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takid bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na! Ada akon Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaak laang. May nga orasan nga agur-urayak dito, marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyak laang nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay Mare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Oh, kita am tilinaon ti bag ko, Mare. Aday ta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mo marihuana. Wan, pasbook kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, Mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, marihuana. Ado ka di tigatangam? Ngun, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka no sa ludsodin na kadata, Mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Irwar mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yaw, maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita talaang biig. Am-amom ka di day taaw, marihuana? Saan, Mare? Yung agsorvilaan kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tilangan na, maray. Agrup-rup amot nga scammer. Anya nga'y tamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mare. Saan mo't siguro? Kita lang, amaray. Narigatang. Uy, amang ano ibagbagam laang day ta. Gaputawan ti. Ay na, marihuana. San arumbang ay palasto mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kundi makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yun? Oo, sir. Ito, Oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay,
malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Ah, oo sir. Kaya makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti parangan may Miriam. Nagapuwa ki di palingkay anti Rosain. Ni Juan na ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog ka may. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yaw antay. Interview? Unantay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan ngagsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day. Jak man amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM kan passbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwana aya. Kaslasan mo ngagpampanunaw. Wala bakit? Adakon. San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto at tinangagaw. Adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa pa yung tugot na ti passbook kung itim na. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anakaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan magtimang mangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kung ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kung ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito'y bag ko ah. Ay, kunaklakid din no. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo't ah? Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakitayon, kinita na laang mo't. Kas taunay ti bilib na kadata, idi nakita na adakkel ti ornong tadudong. Ay, jak amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas ah. Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pag-pa-check up ni Nanang. Sigurado ka ah. Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanyak ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ak unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro tirik-rik na. Abay ngay, awan mo din maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo ton. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak ka? Ay, itay tapay anak katakder di tao. Sapin nakapudpudaw. Ay. Ah, mabit lang nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak laang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong, saan mo't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kadilaan. Ah, owan. Okay, akla ang nanang. Nadadahol sa amot ng dito ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanakaw. Hala, agawid ka lang ang close mo ti clinic ita. Ah, mabit lang nanang. Last day to yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang. Adda parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Ah, kasano nga awan kit no? Kay bang-bangkok lang, ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakitak nga rod. Zero balance.
Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa eh. Ngam talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsorbikin ka, hindi nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Ni Rindel, lakay. Impaigam mo kadikin ko na ti ATM ta. Saan mo't? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rudam mo. Para magkalaunay, iso akas ta tinapasamak. Di kag pabasol akas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsorbikin ka. Ket iso ti nang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamoy ti password day ta ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password day ta ATM ta, iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Anya din nadamag kaw. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rudam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM kaw. Ngam kas mabuyak kun mangag ko iti nyaws. Posible ama-withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay saus! Amangan mahit no adda na dakamat mo kenkwa na a private information maw. Ket iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo, maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti urnong ta. Pasensya kan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw ga po iti kasta nga aramid mo. Swildok day jay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jakmot amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kid para magken uto-uto ka ngamen. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man, kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amudos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno day ta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipa-scam munto manen, tinagrigrigatak. Saan itan, lakay? Ay, nakapagdesisyon na kun Juana. Saan kumamot akasta Among bakit? Dakkel agatan tinapukaw gapo iti kasta nga ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastok ti maipapan iti urnong ta iji bangko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngem siya kung ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sapulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insura ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.